Kono moolu be a kaŋ, moolu te foɲo. Moolu te foɲo. Niŋ a maŋ ke hamaasoo ti, it is not, a maŋ ke ko niŋ mu miŋ ti, niŋ i ye a loŋ miŋ be keeriŋ ntolu kono, kunkoo le ka bula i la. Niŋ i ye a loŋ miŋ be ntolu kono, m be miŋ kono fakh. I ye fakhoo miŋ laa n ye, ntolu kunkoo le bi jee. Koto ke ye a bee fo le, a ye baŋ. Nte be tafsiiroo le. Daŋ wolu la dulaa. Musa be wo jaama le, n ka takharrujoo le fo de. I la society doŋ kendeke. I ye a loŋ niŋ faŋo ka n na Araabu duu taa karaŋo tiɲaa. N ŋa a fo ali ye. Dindiŋo miŋ maŋ a faŋo la cosaanoo loŋ, niŋ i ye a kii Araabu duu, a keta nte la, n be taa Araabu duu waatoo miŋ na. Biriŋ n siita kulintiilaa kono, n be taa, batu de, n be exemple taa la n faŋo la. Biriŋ i ye kinoo naati n ye, kotokee ɲoŋ be taa kono. Kulintiilaa kono, niŋ i ye kinoo dii i la, i ye a loŋ, feŋo doolu bi jee, tubaabu kaŋo la, i buka, niŋ i maŋ miŋ domo, i buka a loŋ. Ntolu bi le keta nte faŋo la, feŋo miŋ i ka a ke domoroo to, puru a ye domoroo diyandi, nte ka wo le duu kuu. I ye a loŋ, a maŋ ke jaahiliyaa. Jaahiliyaa teŋ kaatu m maŋ a loŋ. Fo nte. So, moo be taa a la cosaanoo kono, niŋ i ye ɲee bo jiyo kono, a ka faa le. Niŋ i ye moo bondi a la cosaanoo kono, a maŋ a la cosaani kendoo loŋ, mantoo wo mantoo ye aada kendoo soto le, a ye aada fuuriŋo soto. Ite la aada kendoo, niŋ i wuluuta jaŋ, i taata, ite maŋ a loŋ i la aada kendoo mu miŋ ti, i taata wandiyaa, i ko i ko ite la aadoolu bee maŋ beteyaa, ite niŋ wo fuuti baa naata jaŋ, i la moolu i ka jutu i la, ali kana. Problemoo bi jaŋ, niŋ i ye ɲee bondi jiyo kono a ka faa le. Ali si hakkiloo. Ɲiŋ kumoo walla ɲiŋ detoo te, n lafita ka diyaamu fo fitiroo. Kuu jamaa le be ɲaa. Musa juubee ɲiŋ dulaa miŋ keta a la jaŋ, a ye a loŋ a la moolu be soolariŋ miŋ na, wo loŋ a la moolu Firawuna ka i tooɲi le. A ko ate dina ke moo tooɲi la koteŋ, a te ke la tooɲeerilaa la deemaarilaa ti. Bari a juubee Ala la hikima naati. A be wo le to moo kendoo, niŋ i ye kuu ke Ala kamma, daayiman moo le ka i bondi kuu to. Ite ustaazu, ite miŋ ye sanawi soto, niŋ i taata i maŋ miŋ loŋ, i ko i ko, ustaazoo ka i je le bi jee a faŋ maŋ a loŋ. لا تقف ما ليس لك به علم. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Moo miŋ maŋ feŋ loŋ, a ko a ye a loŋ, wo ka munta le ko niŋ keraŋo dunta a koomoo la dinkoo kono. Ali ye a moyi. Kaatu keraŋo niŋ a dunta a koomoo la dinkoo kono, fo saa be a kooma. Niŋ a loŋ daamiŋolu ka kere ɲaadaa le. Ite ka taa koomoo la, ite moo le. Kana. A be wo le to kuu wo kuu ke Ala ye, niŋ i ye a ke Ala ye i ka gaɲee. Biriŋ i ye a loŋ ko Musa le ye faaroo ke, a juubee. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى. Allahu akbar. Musa faŋo bota buŋo miŋ to, mansa buŋo, State House. Kaatu ɲiŋ dulaa to iskaaloo keta jee. Doo si a fo i ye ko أقصى المدينة مكان القصي من المدينة. Allahu akbar. أقصى المدينة مكان مرتفع. Niŋ i ye a moyi أقصى المدينة دائما a kotoo mu miŋ ti, dulaa miŋ a kotoo maŋ ke البعد بالمسافة حقيقة، ولكن البعد مسافة معنى. State House fele Banjul. Muna jumaa le ka duŋ jee? Woto State House من أقصى المدينة. Wala a be Banjul kono. Ite buka duŋ jee. I be duŋ na jee to le kono. Moo le bota State House. A naata ko Musa ko إن القوم, kaatu niŋ a maŋ bo State House, miŋ be keeriŋ duŋ jee a te a loŋ na, a ko إن القوم يأتمرون بك. Niŋ a maŋ bo State House, maa baaroo la kuwo be keeriŋ, a te a loŋ. فلنكسر الدماغ من الجمود إلى الحركة. Alo, fana ɲiŋ kumoo maŋ. I maŋ a je ikhlaasoo keta, Ala naata a maakoyi. Musa funtita, n ka naa ali la dookuwo fo saayiŋ. Ali bi naa dookuu saba le ke. Ali a kata, ali ye a moyi. Musoolu, n bi naa ali taa sutiyandi la baake. Dookuu saba ali bi naa wo le ke la. Musa ye a ɲaa tiliŋ ka taa saatee doo la, hikmat Allah. Musa mu mansadiŋo le ti, a te funti la noo Misira fo niŋ a ye moo faa. Kaatu Misira, niŋ i ye moo faa, fo i si i faa, fo niŋ i funtita Misira banta, fo sanji 10, niŋ wo tambita, niŋ i naata i buka i faa. Biriŋ a naata a ko a ye ko, وفعلت فعلتك التي فعلت. Nte tafsiiroo la de, istikhlaasoo le la de. Maŋ a loŋ fo ali ye a moyi. A taata Madiyana, a ye miŋ ke. I naata le ka ko society la kuwolu a loŋ. Niŋ i ko i ye londoo soto, i ka karaŋ society le kono. Musa taata a ye musu fula tara jee, i be i la beeyaŋolu kenkeŋ kaŋ. A ye i maakoyi, a ye i kenkeŋ, i ye a fo a ye muŋ ne ye a tinna i maŋ taa. Allahu akbar. A maŋ joo ɲininkaa, a maŋ ceesiroo ke, a maŋ telephone number taa. Fo a ye wo ke. A maŋ feŋ ne ke ntolu ka miŋ ke bii fondinkee kana a ke. Allahu akbar. Ite ye miŋ karaŋ, wo le ɲanta i kanna la. Wo le ye a tinna niŋ i ye a je moo wo moo ye karaŋo ke, a kunna yelemata doroŋ, a fo a ye ko a ɲaamaata le. Kuuraŋo le bi jee a ka moo muta ɲoŋ komoo la aniŋ bereŋo. Niŋ i be taama kaŋ i ka boyi teŋ. Niŋ moo ye karaŋo ke, karaŋo maŋ funti a jikoo to, a la kuu keɲooyaa, wo le ka ke a la labaŋ. A ye dookuwo ke wo le ye, a taata tii, a ye a maarii daani, muŋ ne keta? Kairabaa funtita, i be scholarship jiiroo la ka taa karaŋo la. I la society kono, kuu kende baa ti jee baŋ, ko Musa miŋ ke Madiyana? Wo musu fuloolu minnu ye a loŋ ko i faa mu keebaa ti, scholarship be naa fo i la bundaa to, i be a fo la i te a karaŋ. Ɲinnu maŋ ke taaliŋo ti, ɲinnu mu ibar le ti, li tu'bira ila barri al-aman. Taaliŋo teŋ, a maŋ ke ko a keta Musa dammaa le la, a te ke la noo ite la. Qur'aanoo mu kitaabul ibar le ti. A maŋ ke kitaabu taarikh. A maŋ ke kitaabu shakhsiyat. A maŋ ke kitaab yani muqayyad bi zaman. Wo le ye a tinna Qur'aanoo niŋ a be a la baaroolu fo la, a buka a deŋ zaman na, a ka ke masdaroo le ti, mujarrada an zaman wa makan zaman. I bee ka kafu le. Musa taata a juubee wo dookuwo. Wo kuu kendoo ite miŋ bota karaŋo la, daiman metoo soto baŋ. Allahu akbar. I ye a loŋ ntolu niŋ ka karaŋo ke, n ka Ala too karaŋ. Problème baa le be ntolu fanaŋ na de. Kotoo maŋ a ko i ye ko jaŋ, a ko i ye ko online university bi jaŋ, metoo karaŋo be a kono. A ko i ye ko i bi naa science lab ke la jaŋ, hadamadiŋo ka diyaamu a la jamaanoo le la. Niŋ i ko foloo to moolu ye jamaanoo bi naa, moo be diyaamu la telefonoo la juru te a la, moo be duŋ na kulinkilaa kono, a ye tara saŋ 10 santo, i si a fo i ye ko wo maarii maŋ kendeyaa. Hadamadiŋo le be teŋ, a la kuwo bee maqsuman zamanan wa makanan. Moo kana moo bondi a yaa, moo le mu faroo ti miŋ ka kunuŋ toolaa bii la. Moo le fanaŋ maŋ futa miŋ ka sooma kili bii la. Wo le ye a tinna Musa juubee a ye kuu kendoo miŋ ke, metoo karaŋ. Metoo karaŋ. Kaatu wo mete kiliŋo miŋ Musa taata jiyo bii, wo juubii kendoo wo le bi naa ke la saajii kantalaa ti. Wo saajii kantoo le be londoo dii la a la puru Bani Israila itolu le koleyaata hani saajii wuli kiliŋ puru ka i kanta teŋ. Metoo le, i la society karaŋ, i ye metoo bondi i ye a karaŋ. Muŋ na wo metoo kono, musoo maŋ naa soto baŋ, seyoo maŋ ke baŋ, Firawuna maŋ tumbuŋ baŋ, Bani Israila maŋ taa baŋ, umma maŋ taa baŋ, Ala la kumoo naata, wa nuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ard, wa naj'alahum al-a'imma, wa naj'alahum al-warithin. A maŋ naa baŋ? Taaliboo, wo niŋ i ye wo ke i be dahaa la, i be ke la ko Musa. Laysa muhtaqiran li Musa faqat, wa laka wa liya wa huwa wa huwa. القرآن ليس كتاب القصص، كتاب العبر تستخلص وأنت تطبق في الحياة، تنال ما نالها. Wo mu kambaanoo taa ti na. Ali ŋa taa Suuratu Namal karaŋ. Suuratu Namal, ali ŋa taa karaŋ aaya 23 ka taa aaya 44. Aaya 21 wo le mu a fo. Musoolu, ali le ye mararoo ke. Ali la mararoo diyaata baake. Wo mararoo keta Suleymaana la jamaanoo le la. Kuloo miŋ mu kuloo ti, wo kuloo be yaayoo la fo a naata tara musoo, atolu le ye mararoo ke. Ali la mararoo, demokarasi danta wo le to. Bii niŋ i be donkiloo la demokarasi, wallahi ɲiŋ kuwo ka kuyaata baake. Nte mama niŋ mumu niŋ i be saatee la kuwo kacaa kaŋ, i bee ka sii banta baa le to, bii kana a fo n ye demokarasi. I ko i ka n karandi. The black man is in a plight. Allahu akbar. Moo fiŋo be miŋ kono, a ka munta le ko furee keesoo ye bula jee maŋ faa. Wallahi, ɲiŋ ne problème o ti, nte ɲiŋ kitaaboo le tara la moolu bulu, i be kooma teŋ. Koto ke kumoo baŋ ne, nte be tafsiiroo doroŋ ne la. Ala wo mararoo kono, kuloo funtita, a ye a tara ko, wo mansa musoo, a ko siiraŋ baa le be a la musoo, ate le ye mansa wulu, ate le ye londoo wulu, ate le ye président wulu, ate le ye soojaroo wulu, ate le ye feŋo bee. Woto musoo mara la. Wo le ye a tinna Qur'aanoo maŋ soŋ ali to fo la. A ye kee fo kee ka jiyo miŋ bondi, puru ka moo soto. Bari a maŋ soŋ na musoo ka kiloo miŋ bondi, puru miŋ be jamfa. I ye a loŋ na hikima loŋ baŋ? Niŋ i taata senoo la, i la ɲoo kesoo, bankoo ka a fo i ye kana ɲoo ki jee baŋ? A ka a fo i ye tiyo naati baŋ? Salib by force i be a taa la le, a maŋ i too fo. Tasatturan wa ilman. Ali ye mararoo ke. Ali moo kendoo le laa. Bari wo jamaanoo londoo maŋ futa, atolu la da'awa maŋ futa. Atolu mu da'awalaa baa le ti de, musoolu. Londoo maŋ futa, da'awa maŋ futa. Kunoo ye leetaroo doroŋ, musoo juubee miŋ fo. A ka a lamoyi i ko i ye leetaroo le fayi n kaŋ. A ko i ye ko innahu bismillah. Allahu akbar. A ko i ye ko wa innahu min Suleyman. Kuu fula loŋ. Wa innahu bismillahi al-uluhiyya, wa innahu min Suleyman al-malakul ati. Ala aniŋ a ye miŋ tomboŋ, a be Ala noo, wo fuloo le naata n kaŋ. A ko alla ta'lu alayya. Firawuna ɲiŋ ko ɲaadii? Ali kana ali faŋ cika n na yaamaroo la. Wo le mu ate taa ti. A ye miŋ ne ke, i ka ɲiŋ ne ke Araaboolu la kaŋo to, lugatul Qur'an, i ka ɲiŋ ne ke at-tay wa nashr min ghayri tartib. A juubee miŋ fo, alla ta'lu, ali kana ali faŋ cika, bari ate le too labanta jaŋ. Wo le mu ɲiŋ wa'tuni muslimin, musalimin aw mustaslimin. Ali naa n kaŋ kele ti jee, ali ye ali faŋ dii, walla ali naa n kaŋ, ali ye duŋ diinoo to. Kaatu n ŋa a loŋ ne ko Ala la diinoo biriŋ Adama, a nene maŋ naa forcé. La ikraha fi din. Jamaanoo bee ye wo. Musoo la dookuwo juubee. Keelu juubee miŋ fo musoo ye. Musoo ko i ye ko saayiŋ n lafita ali la miiroo le la. Musoolu, niŋ ali lafita Gambia ye dedaa, ali be a dedaa la. Bari n na taamanseeroo doo jaŋ, a maŋ ɲiiɲaa baake, bari a ɲiiɲaata le. Kala musoolu le ba. Niŋ ali lafita Gambia ye dedaa, ali be a dedaa la, ali la ɲiŋ londoo. A ko keelu ye ko, musoo ye a la miiroo funu fo a ye bandi. A ko keelu ye, ali ye miŋ ne fo. Ala ye keelu daa ɲaamiŋ, wa uhdiratil anfusu shuhha. I ye wo le funtindi jaŋ. I ko nahnu ulu quwwa, balajaatoo faŋo. I ye miŋ laa ko teŋ, wa ulu ba'sin, a maŋ daŋ ba'sin na, i ye a mankutu shadid, wo le dimita. Keeyaa le be teŋ. Bari musoo juubee, niŋ society taata, niŋ hadamadiŋolu la moo kundaa taata fo a filita, a maŋ laa feŋ wo feŋ na fo material, wo le ye a tinna bii tiloo la moo wo moo diŋo, niŋ a keta kaatoo niŋ koyi te a bulu, jamaa jamaa i ka a fo le a maŋ baraka. Bari niŋ a ye a tuloo soo, a ye drogue waafi, i ka a fo le a baraka. Woto niŋ moo kundaa tiɲaata, musoolu ye a dedaa. Bari i ko ntolu mu sembe tiyoo ti physically. I ko ntolu mu kele duŋ kele ti violence. Al unf, wo le be duniyaa. Iraq, Libya, Syria, ali ɲaa be a la, Central Africa, Boko Haram. Atolu le be a dedaa. A ko ɲaadii? A ko i ye haali. Wo te a beŋ na noo, kaatu wo musoo ye a fahaamu le. Musoo ye londoo soto, a ye karaŋo ke ka tambi keelu ti. Woto karaŋo maŋ ke kee dammaa taa ti, bari miŋ ɲanta karaŋ na kiliŋ wo kiliŋ si a loŋ. A ko a ye, n te wo ke la. A ko a ye, ɲiŋ maŋ ke kele kuu ti, n na mansakee loŋ. Niŋ mansakee la leetaroo ye miŋ tandi, niŋ mansakee noŋo ti jee, a ka munta ko faŋ Qur'aanoo la siiloo, musoo niŋ i ye feŋ doo loŋ leetaroo kono, a maŋ a fo a la moolu ye. Baawo Suleyman soojari saba le be a bulu. Kunoo be buŋ kaŋ santo, jiiloo be tuloo buŋ kaŋ, fantiyo be lipa kaŋ, muŋ ne ite niŋ wo te kele noo? Ali musoo maa ye miŋ fo a ye, a ko a ye n te wo ke la. A ko a ye n batu ŋa feŋ kii a ye ka a juubee, sampuloo juubee. Woto musoolu, fitinoo miŋ be keriŋ bankoo kaŋ, atolu le si a taa, ali ye jiyo boŋ a kaŋ, ali ye a faa. Bari bisaal, ali ye konkana musoo miŋ na kuwo fo. Musoo niŋ kuwo labaŋ labaŋo, a ye miŋ ne fo jee, a ko a maarii ye ko, inni aslamtu ma'a Suleyman lillah. Bari a maa ye kumoo miŋ fo, a ko, inni zalamtu nafsi. A ko n ŋa n faŋ tooɲaa. Bari a maŋ a fo Ala ye faghfir li de. A maŋ a fo a ye de. Bari Muusa ko Ala ye ɲaadii, faghfir li. Fa ghafara lahu. Muŋ ne ye fata? Musoo niŋ da'awa maŋ futa a la foloo. Woto al islamu yajubbu ma qabla, i la londoo feŋ wo feŋ i ka a ke nuŋ, ɲiŋ kuu kunuŋo loŋ, bii tiloo la niŋ i siita a bula jee, kafu moolu kono i ye kuu kendoo.